Verið velkomin aftur. Í góðærinu voru ekki einungis pólskir verkamenn fluttir inn til landsins, heldur einnig pólskar flugvélar. Hér sjáum við eina að nafni Vilka. Djöfulsins æði á þessu. Það held ég. Já, við erum hér stödd með Gunnari Þorvaldsssyni, einn af tveimur Vilku-eigandum. Hvað er sæll, Gunnar? Sæll og blessaður. Hvernig hefur það? Þú ert aldrei hátt uppi. Já, ég sitt frekar hátt hérna. Þessi flugvél er svona frekar stór með að við svona einshreyfisflugvélar. Þetta er Vilka, pólsk framleiðsla, ekki satt. Af hverju fóruð út í þetta? Jú, já, þetta með vinum mínum Jóni Þór Hjaltarsyni og okkur langaði að eignast einhvern tímann flugvél sem að væri svona svolítið öðruvísi og svo vorum við svo heppin að nýta þetta eintak sem er það síðasta sem að smíðað var og þetta er svona pólsk evrósk flugvéla til að það er búið að setja amerískan mótor, amerísk mæltæki, EADS samsteypan sem að framleiðir Airbus. Hún er líka búin að svona shæna hana aðeins til og gera hana svolítið nútímalegri en svo gamla var. Sjálfum finnst mér þetta mjög falleg flugvél. Sumir kalla þetta ljót falleg flugvél, aðrir segja þetta sé skrítin flugvél í útliti. Hún er með dálítið sérstakt útlit, dálítið svona engilsbrettu útlit eða bíflugútlit svona á flugi. Já, það er rétt. Þessar vélar voru byggðar, í kringum 950 Vilka vélar, þessar verksmiðju, og þær voru svona mikið út á ökrum, voru notaðar mikið í svona eftirlitsflug með frá landamærum og þetta er svona grashopperar, þær þurfa tiltölulega stutta braut og þær eru tiltölulega einfaldar allar þannig að þær geta verið burtu lengi án þess að hitta flugvirkja og þetta var svona einu nokkrum ástæðum fyrir því að þessi vél var fyrir valinu. Akkurat. Ég sé að þið eru hérna með vingslatta. Hvað gera þeir svona fyrir áhorfendur og svona, já, getur þú sagt okkur eitthvað frá þeim? Já, þeir auka flughæfni vélarinnar á litlum hraða. Þessi vél er ekkert sérstaklega hraðflug. Hún flýgur í kringum 110 knúta hraða sem er nálægt 200 km en síðan getur hún flogið ansi hægt og þið sjáu það vonandi og væntanlega á eftir. Akkurat. Hvað er svona maximum take-off þungin hjá þér og hvað þarftu mikið langa braut í loftinu? Eins og handbókin segir þá þarf hún 197 metra flugtaksbrunn og kringu 90 í lendingu, 90 metra og þá er miðað við að það sé logn. Vélin á fullri vikt sem er 1,5 tonn og það þýðir það að það sitja 4 borð og 7 tímar af eldsneyti. Já, hallarstýrin, þau þegar flapparnir koma niður að þá koma hallarstýrin með og auka þar með flöt vængbarðana. Sem eykur lyftikraftin. Sem eykur lyftikraftin aftur á móti. Og þetta er reyndar alveg eins að aftanverðu að þá eru það sem kallað eru slattar, veit ég hvað kallað á íslensku, að þetta er reyndar held ég bara eina vélin sem ég hef séð með svona og maður finnur þetta mjög vel þegar maður flýgur hægt hvað hæðastýrið er svona effektíft. Gunnar, ég sé að hún er með svokölluð winglet til að minnka vængenda hvirfla. Þetta er jafnframt til að auka lyftið, eða ekki? Jú, væntanlega. Þegar ég spurði þetta út í Pólandi og nákvæmlega hvað þetta gerði og hver munurinn væri að hafa þetta ekki, þá fékk ég engin svona skýr svör við því. En ég held að þetta hafi líka verið svona gert upp á stílinn og stælinn. Upp á lúkið? Upp á lúkið. Já, Gunnar, það væri nú gaman að prófa þetta ef að fara í hopp. Já, ég held að sé bara ein leið og eitt svar við þessari spurningu. Vilt þú ekki bara fljúga henni og ég stend hérna á jörðinu og horfa á eftir þér ásamt þínum. Já, þetta kalla ég að henda sér í djúpuleiðina en við lifum bara einu sinni og við skulum fara í flugtúr á pólskri Vilku, góðir áhorfendur. En ef við kannski taka grunnleiðina og ég fer með þér?
Já, ok, höfum það þannig. Það er skemmtilegra svona upp á lagaramman. Ok, þá bara gerum við það. Ok. Kílódæmið. Þetta lagi, þetta er bara ákveðin. Svona, kæti mín. Og þetta gerðu þeir af því að vélinn er sko svona mikið fyrir að lenda á túnum að þá settu þeir svona grasspinna í. Þetta er sko bara til að þú fáir ekki pinnan í magan ef eitthvað er og þetta er svolítið mikið hot. Það var hvasst þennan dag og var vindhraði alltaf 40 hnútar eða 20 metrar á sekúndu. Hliðavindurinn var vélinu megn og því nýttum við okkur grasið og sandskeiði til að kannast uppreitnar eiginleika vélarinnar. En flugvélin ber 300 hestafla Lycoming mótor. Í aðfluginu Reykjavík nýttum við okkur mikinn mótvind og mikla hægflugseiginleika Vilgunnar. En hraði okkar yfir jörðu var 1,6 hnútur sem flokkast undir göngurhraða. Gunnar þurfti því að hafa sig allan við í lendingunni í Reykjavík en uppmálað öryggi Vilgu-eigandans leyndi sér ekki. Við látum þetta gott heita af grasrótarfluginu í bili og þökkum Magnúsi og Gunnari fyrir samveruna. Sjáumst hress og kát í næsta þætti sem verður lokaþáttur Skýjum ofar.